Bantwana abahle, sikhona into esifuna ulungiswa. Ndirhalela ningabi ngamatyotyosi. Noko sizincamile thina, siyaqala thina ukundwendwelwa yiminista yakwa-Land Affairs okanye nokudibana nayo. Siyaqala ngale kaPoqo. Izwe lethu yiAfrika, mayibuye. Nkosi, bantwana bahle, bendawunigcina apha imini yonke, into enayo noko ndiyanisizela, nam ndingxamela irhangqa. Kukho inkosi engene apha iphethe i-walking stick, yahamba ingathi nguJohnny Walker, ndave ndancanwa nje. Ndincaniswa yile walk, hayi leyo walk, hayi yoJohnny Walker. Bantwana bahle, sizovuyisana. Mna ke ndandazi ndilihlwempu, nanto ndiyiphetheyo ndize njengentlizwe entle, ndityebe naba bebekupha izinto apha zezam, mntanomhle. Thatha makitikiti wam lawo. Andidingi uhamba ndiqhakazela, kufuneka ndiqhakazeliswe. Yabona ke namhlanje ndihamba pha, ndizawuyotywa ndiflore apha kuba ndizokonwaba apha. Ukonwaba ke kukushiya abafazi ngemva, amathikazi asondele ngaphambili. Noba sendiflorile, andinabudlelwane noTiger Woods, andidlali golufa mna. Ndifuna ulalwa ndicofwacofwa, ndipotopotoswa, ilungelo lam elo, my democratic right. Awuboni lo minista ngoku uzawusipha ifama sizikumkani. Ezi fama, kwifama nganye ikhatshwa ngabafazi bahlanu. Azosinika isibhubhuku nje sefama. Fama ibe neenkomo zayo, ibe neegusha zayo, ibe nabafazi bayo. Bantwana abahle, ndiyanikhuthaza ukuba zekhe nilwe le nto kuthiwa yi-extortion. Imbi mani, imbi. Nale mihlaba siyalusayo nathi solusela iingada. Ndiyacela, uyabona, ndifuna ukuniwonisha onke amasela ale nto. I'm giving a stern warning. This is not a joke. Yes, I love joking, but be careful when you do wrath and filth to the people. Ubanga uyi-extortionist, you are an enemy of the people, you are an enemy of state, and you are an enemy of our security forces. So our security forces will not be asked questions when they act. No one will come and cry out ngokufa kwengada. Nangoku ngeba siyalila, into enasilila ngemehlo elinye because. Siyakhululeka xa isihange sisusiwe phakathi kwethu. Sasuswa ngejele, sasuswa ngembumbulu, to hell. Sizuphinda thina sichatshazelwa amapolisa apha asebenzela ingobozi engenamphathi. Kukwisidengana zoomantyi zona kuyabanjwa, bayakhulula bona. Khona la magqwetha ahambe ethawuthi into ezihamba zidifenda abantu abahumiliate isociety as if ngamashwepha amagqwetha eentwezi funa kwatiki nje kuvelileyo, funa nemali esigwengu. To hell man, igqwetha elihambe lidifenda isigwengu nabantu nqantloko funeka tshiselwe umzi lona qala. Ndiguthi apha kuvutha nimele ndikhule kavutha. Kwamantyi ozawusiteketisela abarhunta, lo mantyi lowo azalibambi ilanga lingatshoni. For aba bantu sithi no pain at all material times. For aba bantu sithi no defense, ingada mayisituphele pha. Ujonga abanye bade baphiwe amagqwetha estate ngeerhafu zethu, kanti bengulumama ndiphinde ndirhafele ukugqwethelwa kwakho. Government must think twice.